Kodi mungakhulupirira kuti pali ndege yomwe inangonyamuka ngati maulendo ena onse, koma kenako inangotha ngati utsi mlengalenga? Palibe chenjezo, palibe kulira kwa ngozi, palibe uthenga osiriza ofotokozera zomwe zikuchitika. Anthu 239 ngati mwa ndege onse anangotayika popanda kufotokozedwa bwino mpaka lero. Iyi si nkhani ya filimu ya Hollywood ayi, iyi ndi nkhani yeniyeni yomwe inachitika pa dziko lapansi pano, ndipo mpaka lero akatswiri, mabungwe a ndege ndi mayiko amphamvu pa dziko lonse akulephera kupereka yankho limodzi lomveka bwino. Pa tsiku limenelo ndege ya Malaysia Airlines Flight 370 disappearance inanyamuka ndi cholinga chimodzi yokha, kufika komwe ikupita. Koma zimene zinachitika pambuyo pake ndi zomwe zasintha mbiri ya aviation kosatha. Ndege inasowa parada ngati kuti inangochotsedwa pa dziko lapansi. Zimene zinapezeka pambuyo pake zinawonjezera mafunso osati mayankho. Kodi nchiyani chinachitika m'maola otsiriza a ulendo umenewo? Kodi panali cholakwika chachikulu chomwe chinabisidwa, kapena pali zinthu zina zomwe sizikudziwika kwa anthu wamba? Ndipo chofunika kwambiri, kodi zingatheke kuti choonadi chenicheni chisaneredwe mpaka pano? Lero tikulowa mozama kwambiri nkhani imeneyi, osati kungoyang'ana zomwe zinanenedwa pa nkhani, koma kufufuza mozama zinthu zomwe zimapangisa nkhani kukhala yosokoneza kwambiri. Tikambirana umboni, mafiyole ndi zinthu zomwe zimapangisa kuti nkhani ya ndege ikhale imodzi mwa zinsinsi zazikulu kwambiri zomwe dziko silinayankhe. Konzekerani, chifukwa zomwe mukufuna kumva pano sizingokudabwisani, koma zingakusiyeni muli ndi mafunso ambiri kuposa mayankho. Koma kuti timvetsetse, tiye tikhalire modzi. Langa dzina ndi lomwe licha Mike Thompson. Tikamatchula nkhani ya ndege yomwe idatsowa madzidzidzi, sitingayiwale za Malaysia Airlines Flight 370 disappearance, imodzi mwa zinsinsi zazikulu kwambiri mu mbiri ya aviation. Pa 8 March mchaka cha 2014, ndege ya Malaysia Airlines yomwe imadziwika kuti MH370 inanyamuka kuchokera ku Kuala Lumpur kupita ku Beijing kumene ndi ku China. Ngati mwa ndege munali anthu okwana 239 okwera ndi ogwira ntchito. Pilot wodziwa bwino ntchito yake ndi co-pilot wake kapena kuti omuthandizira. Ulendo uwu unali ngati maulendo ena onse, palibe amene ankayembekezera kuti adzakhala kapena udzakhala nkhani ya dziko lonse. Pambuyo pa mphindi pafupifupi 40 kuchokera pomwe ndege inanyamuka, ndege inalankhula komaliza ndi air traffic control. Kenako signal ya ndege inazimiririka parada. Chodabwitsa nchakuti ndege sinatumize chizindikiro cha ngozi kapena kuti distress signal, palibe uthenga wachangu womwe unaperekedwa. Izi zinapangisa kuti akatswiri ayambe kudabwa, kodi chinachitika mwadzidzidzi bwanji popanda chenjezo. Ngakhale rada ya boma sinathenso kuona ndegeyo. Kafukufuku wina pogwiritsa ntchito ma satellite unasonyeza kuti ndege inasintha njira yake, inapita kumwera kwa Indian Ocean, nyanja yayikulu kwambiri komanso yopanda anthu ambiri. Izi zinapangisa kuti kufufuza kukhale kovuta kwambiri, chifukwa malo amenewa ndi akulu kwambiri komanso akuya kwambiri. Kufufuza kwa ndege ya MH370 kunakhala imodzi mwa kafukufuku wokwera mtengo kwambiri pa dziko lonse. Mayiko ambiri anathandizana kufufuza, mayiko monga Australia, China, Malaysia ndi ena. Ndalama mamiliyoni ambiri zinagwiritsidwa ntchito. Ngakhale zonsezi, ndege yonse sinapezeke mpaka lero. Pambuyo pa zaka zingapo, ziduswa zina za ndege zinapezeka mphepete mwa nyanja zako Africa. Pali nkhani yoyamba imene imatchulidwa imene amati pilot suicide theory. Iyi ndi nkhani yonena kuti pali gulu lina la anthu limakhulupirira kuti pilot mwina anasankha kusintha njira ya ndege mwadala kuti mwina achotse moyo wake pa zifukwa zina. Pali nkhani ina imene akuti hijacking kapena kuti kulandidwa kwa ndege
ena amati mwina panali anthu omwe analanda ndegeyo. Chinthu cha namba 3, mechanical failure kapena kusokonezeka kwa oxygen. Theory ina imati mwina panali vuto la oxygen lomwe linapangisa onse mkati mwa ndege kutaya nzeru. Chinthu cha namba 4, zinthu zosadziwika zimene akuti conspiracy theories. Ena amapita patali kwambiri kufika poyankhula za zinthu zosadziwika bwino, koma palibe umboni wolimba. Chofunika kudziwa, palibe theory imene iyatsimikiziridwa 100%. Ngozi zambiri za ndege zimakhala ndi malo omwe ndege yagwera, black box yomwe imapereka mayankho, koma pa MH370 palibe malo eni omwe ndege yonse inagwera, palibe black box, palibe umboni wokwanira. Izi zimapangisa nkhani kukhala yosiyana kwambiri ndi zina zonse. Ngakhale zinsinsi zake, nkhani ya MH3 inathandiza kwambiri kupititsa patsogolo tracking ya ndege, kupanga malamulo atsopano achitetezo, kukulitsa kafukufuku pa ngozi za ndege. Nkhani ya ndege ya MH370 si nkhani yokha ya ngozi, koma ndi chinsinsi chomwe chikupitiriza kusokoneza dziko mpaka lero. Koma mwina tidadziwako mfundo izi, anthu ambiri amaganiza kuti kukwera ndege ndi kuopsa kwambiri, koma zona zake nzakuti malingana ndi International Air Transport Association, kuyenda pa ndege ndi imodzi mwa njira zotetezeka kwambiri pa dziko lonse. Tiyambe ndi mfundo imeneyi. Tsiku lililonse ndege zikwizikwi zimayenda pa dziko lonse popanda vuto lililonse. Mamiliyoni a anthu amafika komwe ikupita mwamtendere. Koma chifukwa choti ngozi za ndege zimakhala zazikulu komanso zimakhuza anthu ambiri, nthawi imodzi zimakhala nkhani yayikulu kwambiri ikachitika, ndipo zimapangisa anthu ambiri kukhala ndi mantha. Pali zifukwa zonse zomwe zimayambisa ngozi za ndege. Chinthu choyamba, zolakwa za anthu kapena kuti human error. Ichi ndi chimodzi mwa zifukwa zazikulu kwambiri. Oyendesa ndege kapena kuti pilots amaphunzitsidwa kwa zaka zambiri, koma popeza ali anthu ndipo ndi anthu, iwonso amalakwisa. Kusamvetsetsana pa nkhani ya masikino a ndege, komanso kusankha chisankho cholakwika pa nthawi ya ngozi, kutopa kwambiri chifukwa cha maulendo ataliatali. Nthawi zina vuto silikhala la pilot yekha, koma kulumikizana pakati pa pilot ndi air traffic control kungasokonekere zomwe zingayambise ngozi. Chinthu chachiwiri, mavuto a ukadaulo, imene akuti mechanical kapena kuti technical failure. Ndege zimapangidwa ndi ukadaulo wapamwamba kwambiri, komabe makina aliwonse akhoza kulephera. Zitsanzo za mavuto, injini ikhoza kulephera mwadzidzidzi, zida zoyendesera ndege kulepheranso, software errors mu system ya ndege. Koma pano pali chinsinsi chimodzi chomwe anthu ambiri samadziwa. Ndege zimakhala ndi backup systems zambiri kwambiri. Izi zikutanthauza kuti ngati chinthu chimodzi chalephera, pali zina zambiri zomwe zingathandize kuti ndege ipitirize kuyenda bwino. Chinthu cha namba 3, nyengo yoyipa kapena kuti weather conditions. Nyengo ndi imodzi mwa zinthu zomwe sizingalamuliridwe ndi munthu. Zinthu zomwe zimayambisa ngozi, mphepo yamphamvu kapena kuti turbulence, mvula yambiri ndi mabingu, chifunga chomwe chimalepheretsa kuona bwino. Ngakhale ndege zimakhala ndi radar yamakono, nthawi zina nyengo imatha kukhala yoopsa kwambiri kuposa momwe zingayembekezere. Zinthu zakunja kapena kuti external factors, izi zimaphatikizapo zinthu zomwe sizili mkati mwa ndege. Mwachitsanzo, ndege kugundana ndi mbalame, bird strike, runway yosayenera kapena yowonongeka, zinthu zolowa mu engine. Nthawi zina zinthu zing'ono zimatha kubweretsa vuto lalikulu. Nthawi iliyonse ngozi ikachitika, chinthu choyamba chomwe anthu amafuna ndi black box. Black box imakhala ndi zinthu ziwiri zofunika. Imakhala ndi cockpit voice recorder imene amangoti CVR, imasunga mawu onse a pilot. Chinthu chachiwiri, flight data recorder FDR, imasunga data yonse ya ndege. Izi zimathandiza akatswiri kudziwa kodi pilot ananena chiyani mphindi zomaliza, kodi ndege inali bwanji isanagwe, kodi panali vuto liti lenileni. Ichi ndi chida chofunika kwambiri chomwe chimathandiza kuti ngozi zofanana zisachitikenso mtsogolo. Ngakhale nkhani za ngozi za ndege zimakhala zoopsa komanso zosokoneza, zona zake nzakuti kuyenda pa ndege ndi kotetezeka kwambiri, ukadaulo kupitirira kusintha tsiku ndi tsiku.
ngozi iliyonse imaphunzitsa akatswiri zinthu zatsopano. Choncho nthawi ina mukamva nkhani ya ngozi ya ndege musamangoganiza za mantha okha, koma kumbukirani kuti kumbuyo kwake kuli kafukufuku wakuya ukadaulo wapamwamba ndi anthu omwe akugwira ntchito tsiku ndi tsiku kuti chitetezo chikhale chokhazikika. Pambuyo pa zonse zomwe tafotokoza, choonadi chimodzi chimakhalabe cholimba. Ndege ya MH370 si nkhani ya ngozi yokha, koma ndi chinsinsi chomwe chikupitiriza kulimbana ndi nzeru za anthu pa dziko lonse. Zaka zapita ndalama zambiri zagwiritsidwa ntchito, akatswiri apamwamba kwambiri pa dziko lonse ayesesa kufufuza, koma mpaka lero palibe yankho lomveka bwino lomwe lingatseke nkhaniyi. Zidutswa zomwe zinapezeka zinangowonjezera chithunzi, koma sizikwanira kumaliza puzzle yonse. Kuti zingatheke kuti choonadi chenicheni chili kunja kuko, mbali ina ya nyanja yayikulu, kapena m'manja mwa anthu omwe sanalankhulepo? Kuti nkhaniyi izatha tsiku lina, kapena idzakhala chinsinsi chosatha monga zina zomwe zinalembedwa mu mbiri? Nthawi zina dziko limakhala ndi mafunso omwe alibe mayankho mwachangu, ndipo nkhani ya MH370 ndi umboni wakuti ngakhale ndi ukadaulo wapamwamba komanso nzeru za anthu, pali zinthu zina zomwe zimakhala zovuta kuzimvetsetsa. Koma inu mukuganiza chiyani? Kodi mumakhulupirira kuti choonadi chenicheni chidzakhalapo tsiku lina, kapena mukuona kuti pali zinthu zina zomwe zikubisidwa zomwe sitidzazidziwa konse? Lembani maganizo anu pansi pa video ino, tiyeni tikambirane limodzi, chifukwa nthawi zina mayankho amayamba ndi mafunso. Ngati mwakonda nkhaniyi, musayiwale kukanikiza like, kugawana ndi anzanu, komanso subscribe kuti musaphonye nkhani zina zotentha komanso zodzaza ndi zinsinsi ngati iyi. Mpaka nthawi ina kumbukirani kuti dziko lathu lili ndi zinsinsi zambiri kuposa momwe timaganizira, ndipo nthawi zina nkhani zimatha koma mafunso amakhalabe. Pitirizani kuonera komanso kusatira mavidiyo zosatira pano pa Samba Vita YouTube channel. Langa dzina lomwe lija Mike Thompson. Bye. Atafuna kusiwe, siko lose likusiwe.